Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Uganda. Urukiko rukuru rwa Kampala rwategetse Jenerali Muhoozi Kainerugaba umugaba mukuru w'ingabo za Uganda UPDF gutanga ubwiregure mu gihe cy'icyumweru kimwe ku birego yerezwamo na Dr. Kizza Besigye. Dr. Besigye yaregeye urukiko ko Jenerali Muhoozi yagiye yandika ku rubuga rwa X amagambo amutera ubwoba ndetse amufata nk'uwamaze guhamwa n'icyaha mbere y'uko urukiko rumuburanisha kugera ku mwanzuro w'urubanza. Mu nyandiko zashyikijwe urukiko, Besigye avuga ko amagambo abangamira uburenganzira bwo kuburanishwa mu buryo buboneye kandi butanabogamye. Umucamanza Emmanuel Baguma yategetse Jenerali Muhoozi Kainerugaba n'intumwa nkuru ya leta ya Uganda no mu basirikare bakuru ba UPDF kuvuga icyo babivugaho bitarenze tariki 18 z'ukwezi kwa gatandatu. Abunganira Besigye bahawe kugeza ku itariki ya 25 Kamena kugira ngo batange ibisubizo byabo ku myiregurire, nayo iburanisha riteganyijwe ku itariki ya 30 Kamena uyu mwaka. Mu butumwa bwavuzwe mu kirego harimo ubwavuga ko Besigye azamanikwa ku munsi w'intwari, ubundi bumwita umuntu ugenda ariko wapfuye, ndetse n'ubwavuga ko ashobora kuratswa cyangwa se kumanikwa. Besigye asaba urukiko kwemeza ko amagambo yarenze ku burenganzira bwe bw'itegeko nshinga. Besigye n'uwo bareganwa Obed Rutereka Muregeya banavuga ko bafatiwe i Nairobi muri Kenya mu myaka 2 ishize, bajyanwa muri Uganda batanyuze mu nzira zemewe n'amategeko yo koherezwa mu kindi gihugu, kandi ko bafunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Naho Jenerali Majoro Kayinda Otafira wabaye minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu muri Uganda yavuze ko kimwe mu bibazo bikomeye yahuye nabyo mu gihe ari minisitiri ari uko mu polisi batubarizaga amabwiriza yabaga. Mu ijambo ryo guhererekanya ububasha n'uwamusimbuye yavuze ko hari abapolisi yabwiraga inshuro nyinshi ibyo batagomba gukora, ariko bikarangira babikoze uko byagenda kose. Yavuze kandi ko hari igihe abayobozi ba polisi bamwimye amakuru ku bikorwa byabaga biri gukorwa, ariko kubera ubunararibonye bwe mu butasi yabaga azibera inyuma y'amarido. Jenerali Kayinda Otafira yongeyeho ko akenshi yahitagamo gutuza no kureba uko ibintu bigenda aho guhita afata ibyemezo bikakaye. Mu gihe cyo guhererekanya ububasha, Otafira yashimiye cyane izindi nzego zari munsi ya minisiteri ye, cyane cyane urwego rushinzwe abinjira n'abasohoka n'urwego rw'amagereza. Yavuze ko izo nzego zamukoreraga neza kandi zikubahiriza inshingano zazo. Yanashimangiye ko abayobozi bafite ubunararibonye muri serivisi z'abinjira n'abasohoka bakwiye gukomeza akazi kuko bafite ubumenyi n'amateka y'ivugurura ryakozwe muri urwo rwego. Yaburiye ko gusimbuza abo bakozi abantu bashya badafite ubunararibonye bishobora kudindiza iterambere ryari rimaze kugerwaho muri iyo minisiteri. Otafira yavuze ko uburyo bwo kuyobora bwari ugutanga umwanya inzego n'abakozi bagakora inshingano zabo adashyiramo kwivanga gukabije. Yahaye inama uwamusimbuye Ephraim Kamuntu gukora neza n'abatekinisiye ba minisiteri no kugira kwihangana mu buyobozi. Mu ivugurura rya guverinoma riherutse muri Uganda, Jenerali Otafira yimuriwe minisiteri ishinzwe amazi n'ibidukikije. Mbere yuko dukomeza reka nkugezeho n'ubu butumwa. Baba barakuroze, ese waba ufite indwara yo kubayeho akarande, wikeka w'inyatsi, hahandi ukora buri kintu cyose ukoze ukabona biranze, ese ukora uhomba, barakuzinze, ugira ibijaganyiro cyangwa se kuri umubiri wose, ku bagabo ndetse n'abagore mutakigira ubushake mu mibonano mpuzabitsina, ni mugane muganga Kisake abafasha. Uretse kumusanga aho akorera hirya no hino, wanamuhamagara kuri 0788 98 11 44, hamagara 0788 98 11 44. Muganga Kisake umuhamagara aragufasha. Nararanganisha amaso umunyamakuru byandikirwa muri Kongo Kinshasa. Abanyamakuru bashyize amakaramu ku mpapuro barandika. Banziko ari perezida wa Kongo Kinshasa Joseph Kabila Kabanga yatangaje ko amusimbuye ashaka guhindura itegeko nshinga kugira ngo agume ku butegetsi butagira imbibi, maze asaba abanyekongo guhaguruka bose niyo nka bakabirwanya. Mu itangazo ryasohowe n'iyo reconcilier RDC abamo, Joseph Kabila Kabanga yavuze ko bitakiri ibihuha cyangwa se ibirego ku butegetsi bwa Tshisekedi bushaka guhindura itegeko nshinga. Yavuze ko bashaka gushyiraho ubutegetsi butagira imbibi kandi butemera gusimburana muri demokarasi. Kabila wategetse Kongo hafi imyaka 20 kuva 2001 kugeza 2019, mu gihe cyo no yahinduye itegeko nshinga bituma mara imyaka 2 inyongera ku butegetsi itari teganijwe. Kugiye cye kandi ubwo bamushyigikiye bazanaga igitekerezo cyo guhindura itegeko nshinga ngo yiyamamarize manda ya gatatu, byamaganwe n'abanyekongo n'amahanga maze 2019 manda ebyiri zirangiye ubutegetsi Tshisekedi. Kabila ushinjwa na Kinshasa na Washington gukorana n'umutwe wa M23. Mu itangazo ryavuze ko yakomeje kuburira ku mitegekere mibi wamusimbuye, atari ko sinigeze numva. Avuga ko ubutegetsi bero bushaka guhindura itegeko nshinga butitaye ku bibazo byashyira ku gihugu. Yavuze ko ingingo ya 63 y'itegeko nshinga rya Kongo yemerera umunyekongo wese kuburizamo umuntu wese cyangwa itsinda ry'abantu bategeka bahunyura itegeko nshinga. Ati si uburenganzira gusa n'inshingano za politike. Yavuze ko yamagana yivuye inyuma uko guhindura itegeko nshinga kandi asaba abanyekongo bose kujya hamwe ku bwinshi ngo babirwanye. Inteko ishinga amategeko ya Kongo Kinshasa mu iki cyumweru yemeje umushinga w'itegeko gutegura akamaramaka yo kwemeza cyangwa se kwanga ivugururwa ry'itegeko nshinga. Perezida Tshisekedi yavuze ko iyo tegeko nshinga rikeneye kuvugururwa kuko rifite byinshi ribuze n'ibikwiye guhindurwa ku neza y'igihugu. Yanemeje kandi ko abaturage niba musaba kwiyamamariza manda ya gatatu uko byagenda kose atazabyanga. Mabwire kandi ko minisitiri
w'ububanyi n'amahanga w'Ububiligi Maxime Prevot yavuze ko azakomeza kwamagana icyo yise igitero cy'u Rwanda kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugeza igihe ingabo zarwo zose zaba zaviriye ku butaka bw'iki gihugu. Prevot yabitangaje mu butumwa yashyize ku rubuga rwa X ku itariki ya 11 nyuma yo hari abamunenze bavuga ko yahinduye cyangwa se yoroheje imyumvire y'Ububiligi ku bibazo by'umutekano muke bimaze imyaka mu burasirazuba bwa Kongo. Ni nyuma y'ubutumwa yaheruka kwandika ku rubuga rwa X agaragaza ko kuvana ingabo u Rwanda vuba ko rufite muri Kongo Kinshasa bigomba kujyana no gusenya umutwe wa FDLR nk'uko biteganywa n'amasezerano ya Washington. Prevot mu butumwa buke yavuze ati nta rujero rukwiye kubaho, ubusugire n'ubwigenge bwa Kongo ntabwo bishobora kugibwaho impaka. Kuva mu ntangiriro Ububiligi bwabaye ku isonga mu kurengera umuhame ku rwego mpuzamahanga kandi buzakomeza kubikora. Uyu mugabo yakomeje avuga ko adateze guhindura imvugo yakoresheje ku ruhande rw'u Rwanda muri aya makimbirane ndetse ko agomba gukomeza kurwamagana kugeza iyi ngabo yemeza ko rufite muri Kongo zizahavira. Ati nakomeje kwamagana igitero cy'u Rwanda nta kuzuyaza kandi nzakomeza kubikora kugeza iyi ngabo zose z'u Rwanda zaba zaviriye ku butaka bwa Kongo. Icyakora Maxime Prevot yavuze ko Ububiligi bunashyigikiye ishyirwa mu bikorwa ryuzuye ry'amasezerano ya Washington yasinywe hagati ya Kongo n'u Rwanda. Asobanura ko ingingo ya mbere y'ayo masezerano ivuga icyarimwe ku icyurwa ry'ingabo z'u Rwanda muri Kongo no gusenya imitwe ya FDLR. Yashimangiye ko bitandukanye n'ibikwirakwizwa ku nkoranyambaga Ububiligi butigeze bushyiraho amabwiriza y'uko kimwe muri ibyo bikorwa kigomba kubanziriza ikindi. Ati Ububiligi ntibushyira kimwe imbere y'ikindi, busaba gusa ko buri ruhande rwubahiriza vuba ibyo rwemeje ku bushake kandi bwabishimangiye inshuro nyinshi. Prevot yavuze ko Ububiligi buhagaze ari naho Leta z'Ubumwe za Amerika na Qatar n'Umuryango wa Afurika yunze ubumwe n'abagize itsinda mpuzamahanga rihuza abafatanyabikorwa mu gushaka amahoro muri Kongo bahagaze. Uyu mukuru wa diplomasi w'Ububiligi yagaragaje ko abaturage ba Kongo bakomeje kugerwaho n'ingaruka zikomeye z'intambara, asaba impande zose guhagarika imirwano no gushyira imbere amahoro. Ati abaturage ba Kongo bamaze igihe kinini bababara mu bihe byihutirwa nk'ibi harimo n'icyorezo cya Ebola. Tugomba gufata ingamba nonaha kandi intwaro zigacecekeshwa n'impande zose. Mu butumwa bwa Prevot buje mu gihe umubano hagati y'u Rwanda n'Ububiligi ukomeje kuzamo agatotsi gashingiye ahanini ku buryo impande zombi zibona ikibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. U Rwanda rwakunze gushinja Ububiligi kubogamira kuri Kongo Kinshasa no gukora icengezamatwara rigamije kurusiga icyasha mu mahanga, ibyatumye rufata icyemezo cyo gucana bw'umubano ushingiye kuri diplomasi. Mu gihe ibiganiro hagati ya M23 na Leta ya Kongo Kinshasa byari byitezwe kongera kubera mu Busuwisi mu ntangiriro z'uku kwezi, byasubitswe kubera kutumvikana ku ngengabihe n'ibizibandwaho. Ibi bikomeje gutuma havuka impungenge ku hazaza h'uru rwego rw'ibiganiro ku bushake bw'impande zihanganye bwo kugera ku mahoro arambye. Nyuma y'ibiganiro byabereye i Montreal hagati muri Mata y'umwaka, ikibazo gikomeze kwibazwa no kumenya n'ibiganiro bizamara igihe kirekire bibera mu Busuwisi cyangwa se niba bizongera gusubizwa muri Qatar nk'uko byari bisanzwe. Amakuru ava mu bahuza agira mu kinyamakuru Bwiza cyo mu Rwanda agaragaza ko inama yari iteganyijwe mu ntangiriro z'uku kwezi yasubitswe ibyumweru bike nyuma yo kubura ubwumvikane ku ngingo zigomba guhanirwaho n'igihe ibiganiro bizamara. Ikinyamakuru Africa Intelligence kivuga ko nubwo Qatar imaze hafi umwaka iyoboye izi gahunda z'ubuhuza, intambara yadutse hagati ya Amerika, Israel na Iran mu mpera za Gashyantare yatumye abayobozi bayo bibanda cyane ku bibazo byo mu burasirazuba bwo hagati. Ibi byatumye duhita wongera gushyira imbaraga nyinshi mu bibazo byo muri Kongo. Amakuru atangwa n'inzego za diplomasi avuga ko umuhuza mukuru wa Qatar Ali Mansour atawe inshingano zo gusubiza ibiganiro muri Qatar, ibintu bishimangira ko mu gihe cyava bishobora gukomeza kubera ku butaka bw'Ubusuwisi. Mu cyiciro cya mbere cy'ibiganiro byabereye i Montreal, abadiplomate b'Abasuwisi Nicolas de Turrent na George Stein bagaragaye cyane mu kuyobora ibiganiro. Icyakora ngo ubuyobozi bw'Ubusuwisi bufite impungenge ku buryo Amerika na Qatar bicunga urugendo rw'amahoro. Amasoko ya diplomasi avuga ko buri nama iba impande z'Abanyamerika n'Abanyakatari zihatira abaganira gushyira umukono ku nyandiko zigaragaza ko hari intambwe yatewe, nubwo akenshi ibyo byemezo bitajya bishyirwa mu bikorwa uko byateganyijwe ku kinyamakuru Bwiza kibyandika. By'umwihariko Amerika ngo yari yifuje ko mu gihe cy'iminsi iri hagati ya 45 na 60 haboneka ibisubizo bifatika ku ngingo zigize amasezerano y'ibanze yasinywe hagati ya Leta ya Kongo na M23 mu Gushyingo k'umwaka ushize. Icyakora iyi gahunda yagaragaye nk'igoye kugerwaho nubwo M23 yavuye mu kibaya cya Ruzizi muri Gicurasi. Ikibazo cyatwirwaneho umutwe urinda inyungu z'abanyamurenge kandi usanzwe ufatanya na M23 muri ako karere nacyo gikomeje kuba ingorabahizi. Ku ruhande rw'Ubusuwisi, amakuru avuga ko bwo bukomeje guhitamo inzira y'ibiganiro bitavugwa cyane mu itangazamakuru. Abayobozi babwo ngo bifuza ko habanza kubaho ubwumvikane bufatika mbere y'uko hatangazwa intambwe zatewe. Nubwo Ubusuwisi bwemera gukomeza kwakira no gufasha urugendo rw'amahoro, ngo ntibwifuza kugira uruhare runini mu gutangaza ibyemezo bitarakomera, cyane cyane iyo byihutishijwe n'abandi bahuza. Hagati aho Kinshasa na M23 bombi bakomeje gushinjwa gukoresha ibiganiro nk'uburyo bwo kugura igihe. Guverinoma ya Kongo ikomeje kongera ubushobozi bwa gisirikare no gushimangira umubano na Amerika, mu gihe M23 ikomeje gutsimbarara ku duce ugenzura. Uyu mutwe urutse no kuburira ko ushobora gutangaza ubwigenge bw'uduce ugenzura mu gihe Kinshasa yakomeza gahunda yayo yo guhindura itegeko nshinga ishobora guha perezida wa Kongo amahirwe yo kubura igihugu igihe kirenze manda ebyiri ziteganwa n'amategeko ariho mu gihugu. Hanyuma kandi umutwe witwaje intwaro MLD Petro Rwanda ugenzura igice kinini cya komine Minembwe muri Kivu y'Amajyepfo wasabye umuryango mpuzamahanga ko ubwicanyi ingabo za Kongo Kinshasa n'iz'u Burundi ziri gukorera abanyamurenge bwakorwaho iperereza ryigenga. Umuvugizi wa Twirwanaho Colonel Kamasa Ndakize welcome
yatangaje ko ingabo z'ibi bihugu Wazalendo n'umutwe w'iterabwoba FDLR biri kwica abaturage bo muri Minembwe no muri Mikenke. Agaragaza ko ibikorwa bigize jenoside. Colonel Kamasa yavuze ati dushinja FARDC, ingabo z'u Burundi, imitwe Wazalendo na FDLR uruhare mu bugizi bwa nabi bwibasira ubwoko bw'Abanyamurenge ashingiwe ku bwoko bwabo. Yatangaje ko uretse kuba ibi bitero byifashishije intwaro ziremereye na drone bisenya inzu z'abaturage bikangiza imibereho yabo, abagore n'abakobwa bafatwa ku ngufu, abaturage bo muri Minembwe na Mikenke bakomeje guhunga. Twirwanaho yasabye umuryango mpuzamahanga gusaba leta ya Kongo n'u Burundi guhagarika ibyo bitero kandi ugatanga ubufasha mu gutangiza iperereza ryigenga kugira ngo abantu bose bari kugira uruhare mu bwicanyi buri gukorerwa Abanyamurenge bamenyekane banashyikirizwa ubutabera. Colonel Kamasa yagaragaje ko Mikenke hoze ari igice kirindwa n'ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri Kongo MONUSCO kubera ko cyari ubuhungiro bwo bari mu kaga, ariko ko yahindutse ibirindiro ingabo za Kongo n'iz'u Burundi ziteguriramo ibitero zigaba ku Banyamurenge. Ingabo z'u Burundi zirasa muri Minembwe zisobanura ko ziri kurasa ku mutwe witwaje intwaro Reditabara washinzwe n'Abarundi, ariko Colonel Kamasa yasobanuye ko iyi komini itabamo uyu mutwe witwaje intwaro, ahubwo ko ibyo biba bigamije guhisha ubwicanyi bw'ibikorerwa abasivile. Twirwanaho yatangaje ko yiteguye gukomeza kurwanira abasivile bari mu kaga igamije kubarinda ibitero no gufungura inzira abanyuramo bajya gushaka imibereho, kandi ko yizeye gutsinda ingabo za Kongo n'imitwe byifatanije kwica abasivile. Itangazo rya Twirwanaho rikurikiye imirwano ikomeye yabereye muri Mikenke kuva ku itariki 8 kugeza ku itariki 10. Uyu mutwe wari wafashe isantire ariko ingabo za leta ya Kongo zayishubije nyuma yo kwitabaza umutwe udasanzwe n'ibikoresho birimo drone za KT9. Ubwo kandi umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Urande Makuru yanenze raporo iherutse gushyirwa hanze y'umuryango Human Rights Watch yibasira ingabo z'u Rwanda kubera ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Ku itariki 10 Kamena Human Rights Watch yashyize hanze raporo ivuga ko yakoze kumfu ifungwa rinyuranyije n'amategeko ndetse n'ibikorwa byo kwinjiza abasivile mu gisirikare ku ngufu biri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muri raporo uyu muryango wibasira cyane ingabo z'u Rwanda ndetse ukanazigaragaza nka nyine bayazana ibibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo, ndetse ukazihuza cyane na FCM23 ku buryo wagira ngo kimwe n'ishami ry'ikindi. Hejuru y'ibyo byose nta kimenyetso simusiga Human Rights Watch igaragaza gishimangira ibyo ivuga. Mu butumwa umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Urande Makuru yashyize ku rubuga rwa X kuwa 4 yanenze imyitwarire ikomeje kuranga Human Rights Watch. Yagaragaje ko kuva mu myaka 30 ishize uyu muryango waranzwe n'imyitwarire ihora yisubiramo iyo bigeze ku Rwanda, irimo kudatangaza imyirondoro y'abikesha amakuru, kutigerera habera ibyo uvuga, kutagira ibimenyetso simusiga ndetse no gushyira imbere ibihano. Makuru yagaragaje ko umuryango udashobora kwizerwa mu gihe wirengagiza n'ibyo yitangarije ubwawo. Ati muri raporo yayiheruka Human Rights Watch ntabwo ishobora gufata inshingano zo gukora iperereza ritabogamye mu gihe yirengagiza bimwe mu byo yitangarije. Kinshasa y'intwaro igatera inkunga ndetse igakorana bya hafi na FDLR, Wazalendo, abacanshuro b'abanyamahanga n'igisirikare cy'u Burundi, byose bifatwa nk'ingabo cyangwa se imitwe yitwaje intwaro izingiyeho intambara n'akaga ku kiremwa muntu burasirazuba bwa Kongo. Yakomeje yibutsa umuryango ko nawe ingabo z'u Rwanda zihuriye na FCM23 ati bikwiye gusobanuka neza RDF ntabwo ari FCM23. Iperereza ryose rikozwe neza risaba kutabogama, kugira ibintu bibera, ibimenyetso simusiga, kubahiriza amategeko no kudatangaza imyanzuro mbere y'igihe cyangwa se ngo ushyire imbere gusaba ibihano. Makuru yavuze ko umuti urambye kuri iki kibazo ari ukubahiriza amasezerano ya Washington n'ubuhuza butabogamye hagamije kurangiza intambara no kwimakaza ubufatanye bw'akarere. Ibyatangajwe na Urande Makuru byuzanye n'ibikubiye mu nyandiko ibiro bye byashyize hanze kuri iki kibazo. Ibiro by'umuvugizi wa guverinoma byatangaje ko nta mukozi n'umwe wa Human Rights Watch wageze ibivugwa byabereye. Biti nta muntu ushinzwe gukora iperereza wakanagije ikirenge cye ahantu iyi raporo ivuga, nta kuwasura byigeze bibaho, nta gutaburura imirambo hagamijwe iperereza ndetse nta bizamini by'abahanga by'ubunamuratwara byigeze bikorwa. Iyi raporo ubwayo ivugira ko umubare w'abapfuye wamenyekana neza, imva zose zitabuwe ndetse zigatabururwa, ariko nta na kimwe cyakozwe. Muri iyi raporo Human Rights Watch yemera ko igisirikare cya Kongo gishyigikiye imitwe irwanya M23 irimo FDLR isanzwe ifashwa na leta ya Kongo, umutwe wagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Yemera kandi ko leta ya Kongo itera inkunga y'amafaranga ndetse igakorana bya hafi ku rugamba n'imitwe nka Wazalendo ndetse na FDLR. Yemera kandi ko Kongo Kinshasa itera inkunga y'amafaranga ndetse igakorana bya hafi ku rugamba n'imitwe Wazalendo, FDLR, ndetse igashimangira ko iyi mikoranire yatumye uburasirazuba bwa Kongo akomeza kuba ibikorwa by'urugomo. Ikindi uyu muryango ugaragaza nuko ingabo za leta ya Kongo n'abafatanije bakoze ibikorwa byo guhohotera abantu, kwica no gufata ku ngufu no gufunga abantu bitemeye mu nkengero za Goma. Hejuru y'ibyo byose ibiro by'umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda bigaragaza ko ikibabaje ari uko Human Rights Watch itigeze yerekana ibimenyetso bifatika by'ibyo yabonye kuri FARDC, FDLR, Wazalendo cyangwa se uburyo buyobowemo. Bagaragaza kandi ko umuryango nta na hamwe wigeze uvuga amazina y'abanyekongo cyangwa se abo muri Wazalendo usabira ibihano. Biti Human Rights Watch ijora bikomeye u Rwanda n'M23 mu gihe ubufasha Kinshasa iyo mitwe yitwaje intwaro igira urugomo bivugwaho by'amahushuka. Guverinoma y'u Rwanda igaragaza ko Human Rights Watch atari isoko y'amakuru yizewe, ishingiye ku nshuro nyinshi umuryango ufite icyicaro gikuru muri Leta Zunze za Amerika warwibasiye wifashishije ibinyoma. Yasobanuye ko ingabo za Kongo zikorana n'umutwe w'iterabwoba FDLR washinzwe n'abagize muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda n'imitwe ya Wazalendo yose izwi ubugizi bwa nabi, kandi ko na Human Rights Watch
kubyemerera ariko ko yahisemo kubikira hanze cyane muri iyi raporo y'impapuro 78 mu gihe ingabo z'u Rwanda M23 byashyizwe mu mutwe wayo. Iti raporo isuzuma igisubizo cy'u Rwanda ku mutwe wa jenoside rukorera ku mupaka warwo, ntisuzuma imyitwarire y'uwo mutwe cyangwa se ubufasha bukomeye Kinshasa ibuha igamije kugaragaza amakimbirane y'uburasirazuba bwa Kongo ko atari. Guverinoma yatangaje ko Human Rights Watch ivuga ko ifite amashusho yafashwe na satellite agaragaza ubwicanyi bwakozwe n'ingabo z'u Rwanda M23 agaragaza ibimeze nk'imva zashyinguyemo abapfuye ariko ko idashobora guhamya niba ari imva koko cyangwa se ibindi bintu bijya kumera nkazo. Iti si ubwa mbere Human Rights Watch igerageje kubivugira abantu yifashije gushyira imbere ibirego mu matangazo agenewe itangazamakuru mu gihe itera urujijo ku migereka. Guverinoma y'u Rwanda yagaragaje ko bitangaje kuba Human Rights Watch ivuga ko raporo yayo ishingiye ku iperereza ariko ikarenga asaba ko hakorwa irindi perereza. Ibishimangira ko byatangaje itabihagazeho. Iti iperereza ry'imyanzuro itangazwa imburagihe si iperereza. Human Rights Watch nenga kubura ubunyamwuga mu bijyanye no gutangaza raporo kuko bigaragaye ko yabeshye cyangwa se ikabona ko yaba amakuru y'ibinyoma idashobora kubyemera ngo ibikosore. Uretse u Rwanda muri Gicurasi urugero FC ryashinje Human Rights Watch kuri harabika gutangaza ibinyoma no kwirengagiza ukuri mu buryo bushimangira ko ukorera mu murongo w'ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa. Ryatanze ubutumwa risubiza raporo ya Human Rights Watch yasohotse ku itariki ya 10 Gicurasi ishinja abarwanyi baryo kwicira abasivile mu mujyi wa Uvira, gufata abagore ku ngufu no gushimuta abantu hagati y'ukwakira k'umwaka ushize na Mutarama uyu mwaka turimo. Iriho ryagaragaje ko ingabo za leta ya Kongo zikomeje gukorana n'umutwe w'iterabwoba FDLR washinzwe n'abagizi bari muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, ariko ko Human Rights Watch idashaka kubivugaho muri raporo zayo. AFC yatangaje ko kubogama Human Rights Watch yagaragaje muri raporo yayo gutuma umuryango utakarizwa icyizere mu buryo bukomeye, bituma ibyo utangaza bidahabwa agaciro. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunikire muri Kenya abanyamakuru bakoze ba muri no barandika banditswe bavuga ubufatanye bushya bwa politike bwizwe ukombozi Linda Mwananchi buhuza Kalonzo Musyoka n'itsina rya Linda Mwananchi riwe na Edwin Sifuna iriho rigamije guhuriza imitwe itavuga n'ubutegetsi mbere y'amatora muri Kenya aza umwaka utabaga kuri perezida William Ruto. Ibiganiro hagati y'imane zo byatangiye buhoro binyuze mu bufatanye bw'abanyapolitike b'ishyaka Wiper n'abarinda Mwananchi mu bikorwa byo gushishikariza abaturage no kwamagana politiki za leta. Hari abanyapolitike bo mu ishyaka rya Wiper bagiye bagaragara mu bikorwa bya Linda Mwananchi. Ibintu byafashwe nk'ikimenyetso cy'ubufatanye bwari buri kubakwa. Iri huriro rirashaka kwagura ibikorwa byaryo rikagera mu bice bitari bisanzwe bifatwa nk'ibindiro by'abarwanyi b'ubutegetsi harimo agace ka Mount Kenya n'utundi turere tw'ingenzi mu matora. Abayobozi baryo bavuga ko intego ari ukubaka umutwe wa politiki ufite imbaraga ku rwego rw'igihugu hose aho gushingira gusa ku mashyaka asanzwe. Ikinyamakuru Daily Nation cyavuze ko hari ibiganiro byimbitse ku buryo iryo ryazatanga umukandida umwe rukumbi mu matora y'umukuru w'igihugu umwaka utaha kugira ngo ritazatatanya amajwi y'abasanzwe batavuga n'ubutegetsi. Nubwo gahunda zose zitaratangazwa ku mugaragaro, bamwe mu basesenguzi babona umufatanye nk'intambwe ikomeye mu kongera guhuza opozisiyo ya Kenya. Ukombozi Linda Mwananchi ni umugambi wo guhuza imbaraga za opozisiyo aho Kalonzo Musyoka n'itsina rya Edwin Sifuna bashaka kubaka iriro rinini rishobora guhangana n'ubutegetsi buriho mu matora ateganijwe umwaka utaha muri Kenya. Baba barakuroze ese waba ufite indwara yo kubayeho akarande wikeka w'inyatsi hahandi ukora buri kintu cyose ukoze ukabona biranze, ese ukora uhomba barakuzinze ugira ibijaganyiro cyangwa se kuri umubiri wose. Ku bagabo ndetse n'abagore mutakigira ubushake mu mibonano mpuzabitsina ni mugare muganga cy'isake abafasha. Uretse kumusanga aho akorera hirya no hino wanamuhamagara kuri 0788 98 11 44, hamagara 0788 98 11 44. Muganga cy'isake umuhamagara aragufasha.